Rhodri, ti'n iawn? Mae. A da ni yma I siarad am fideo bob dydd. Ti'n gallu sbonio syniad I o fideo bob dydd? OK. Fideo bob dydd yn wefan sydd yn casglu sort of fideos gorau sydd ar YouTube a Vimeo a llefydd eraill ar y we yn Gymraeg. A jyst yn trio tynnu nhw at ei gilydd mewn un lle a wedyn rhyddhau nhw un bob dydd I roi adloniant I bobl. Ers pryd ti 'di rhedeg wefan? Ers mis, rwan. So nathon ni ddechrau gyda fideo o rhyw foer yn y chink yn y fic yn Pen y Groes yn disgyn off stôl. So dwi'n meddwl sy'n ffordd dda o ddechrau gwefan. A pa fath o fideos eraill ti wedi postio? Trwy roi cymysgedd o stwff, so trwy roi rhywbeth comedi bob wythnos, rhywfaint o stwff cerddoriaeth, mae yna loads o stwff cerddoriaeth Cymraeg arlein, so trwy roi dri o hynna bob wythnos, wedyn mae bach yn mwy o struggle ffeindio pethau fel dogfen neu drama, ond trwy ffeindio'r hynna, ac os oes unrhyw un disgynu'r stôl yn Cymraeg, hynna hefyd. Felly, o'i ti'n awgrymu unrhyw dogfen, y pobl sy'n creu dogfen neu... Efo fideo bob dydd, achos dwi jyst yn neud rhywbeth o troll o YouTube dydw i. Nes i neud ymchwil efo Daniel Cunliffe a nes i edrych trwy tua 1,000 o fideos ar-lein. A o'n i'n meddwl, hwnna'n ath ysgogi fo, achos o'n i'n meddwl, dwi wedi gwylio'r stwff yma I gyd. Dwi wedi gweld beth sy'n dda, waith I fi jyst sticio nhw yn rhywle a trio ffiltro fatha YouTube Cymraeg i ddangos y pethau, y gemau bach o fideo sy'n ei gael. A ti'n ffeindio bob fideo? A ti'n creu fideo o gwbl? Dwi wedi creu rhai. Ddim yn ddau am fel arfer, ond ti'n bod, maen nhw'n ychwanegu at y pair. So, ond ie, dwi'n tansgrifio I loads o wahanol bobl. A mae YouTube yn mynd ers 5 mlynedd rwan, mae yna lwyth y stwff yna. A mae hyd yn oed y pethau nath gael ei wneud yn 2006, sy'n falle heb gael ei gwylio lot. Mae werth atgyfodi nhw, a falle bod y bobl heb wneud. So, Gwi. A mae gen ti sylweddau hefyd yna, os mae pobl eisiau gadael sylweddau ar y fideo. Gallen nhw adael sylwadau ar y blog, neu mae'n ffordd falle o gael sylwadau newydd ar y fideos eu hunain, neu achos mae gyd yn cael ei bwydo drwydd I Facebook neu Twitter, mae pobl yn rhoi sylwadau fanna, ond mae jyst yn trio creu rhyw fath o rhoi bywyd newydd I rhai o fideos, neu helpu rhai o'r rhai eraill sydd yn neud yn orau I gael mwy o gynulleidfa. Dyna dyna'r bwriad rili. Gwi, a lle ydyn ni'n gallu ffeindio'r wefan? fideobobdydd.com Diolch Rhodri. Croeso.